Loron di'ak, fila fali mai iha Atualidade Média Saskas, hamutuk ho ha'u Zonito Ronaldo, i ita hahú informasaun. Vise-Primeiru-Ministru konkorda diálogu nasionál hala'o iha Turiscai. Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, konkorda diálogu nasionál ne'ebé maka organiza husi FONGTIL no finansiamentu husi SASGAS, hala'o iha postu administrativu Turiscai, munisípiu Manufahi. Tuir Diretór Ezekutivu SASGAS, Edwin Duarte Soares Noronha katak, diálogu nasionál ne'ebé daudaun ne'e SASGAS hamutuk ho nia parseiru sira FONGTIL, CVTL, Klínika Bairru Pité identifika ona maka sei hala'o iha postu Turiscai iha área Mandelo, tanba ne'e maka ekipa marka audiénsia ho Vise-Primeiru-Ministru atu haree ba ninia oráriu. Turiscai, Manufahi. Mas orsida depende mós ba maun Hasan ninia haree munisípiu ne'ebé maka atu propõe mós ami sei preokupa atu bele organiza. Iha esperansa katak diálogu ne'e bele hetan reprezentante boot husi membru governu sira. Tanba iha ne'ebá ne'e, liña setoriál sira. Liuhusi rede setoriál sira ne'ebé mak durante ne'e ita estabelese tinan hira ne'e mak rede setoriál haat, saúde, edukasaun, agrikultura, ho infraestrutura bázika. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valente Pinto, hateten katak, FONGTIL identifika diálogu nasionál ne'e hala'o iha postu Turiscai, área Mandelo, tanba ne'e hanesan fatin istória ba saudozu Prezidente Nicolau Lobato nia mate. Iha fatin sira ne'ebé ke ami sempre buka fatin ida ne'ebé ke mai ho ninia istória pasadu. Ne'ebé ke bele, futuru bele konserva hanesan fatin turizmu komunitáriu sira hanesan ne'e. Ne'ebé tinan ida-ne'e ami hakarak kontinua tan dala ida halo ida-ne'e iha fatin Turiscai iha suku Mindelo, hodi halo ida-ne'e ne'ebé ke ho objetivu boot tolu. Primeiru, hakarak halo konversasaun ida ho governante sira ke permite membru FONGTIL sira ba sira-nia deskobrimentu sira ba área hotu-hotu ne'ebé ke sira hetan. Hakarak ko'alia ida-ne'e direta ba governante sira para bele rona no bele tau tetu sai hanesan prioridade servisu. Hafoin rona tiha parte hotu nia ideia, Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, konkorda ho fatin ne'e. Maibé, presiza haree didi'ak nia data ba diálogu nasionál ne'e. Hoje, tanba ita dia 7 ne'e. Sin, sin. Mas dia 7 remata iha dia 9, ne'e ha'u tama ba Komisaun Revizaun Orsamentu. Sin. Ne'ebé dia 9, ita bele haree dia 9, ou ita bele haree depois de Parlamentu remata. Parlamentu, aprezentasaun Parlamentu hotu ne'e ita free loos. Mas ne'e dala ruma besik liu ona ba iha, tama ona ba dezembru. Sin. Ne'ebé data ne'e ita tenke opiniaun sá tanba ha'u, problema ha'u Komité Revizaun Orsamentu ne'ebé dala ruma depende ba saida ne'e. Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino aumenta, nia sei partisipa iha diálogu entre sosiedade sivíl ho governu, tanba ne'e tenke haree didi'ak data, labele deside iha 7 dezembru, maibé tenke haree tan data seluk. Zonito Ronaldo nia reportajen ba Média SASGAS. Ida-ne'e maka atualidade ba loron ohin, ami ne'ebé servisu hato'o obrigadu wa'in ba imi hotu nia atensaun, loron di'ak, até já.